Tau tawm tab yom, kuv siv lub Chrome tab sis mas nws tsis pom na ces kuv yuav los qhia nej tias peb yuav mus saib tus neeg uas hack peb tus Facebook ntawd yog leej twg, yog nws muab lub xov tooj twg los yog muab lub Chrome twg, nws nyob thaj chaw twg qhaub los mus yom. Ces tam sim no peb yuav los mus nkag tias peb yuav mus check qhov ntawd na tias nws nyob rau thaj twg yom. Tab sis ntawd kuv yuav tau kuv lub xov tooj kom nws pom yooj yim yom. Tab kuv siv lub Chrome ces nws pom tsis tshua tseeb na, nws pom tseeb tab sis mas nws pom tsis tag ces yog no ces tib no kuv yuav siv lub xov tooj los mus thiaj li pom tseeb, thiaj li pom tag yom. Yog hais tias nws so phas xas Askiv thiab phas xas Thaib ces muaj ntsis sib txawv me ntsis. Cov version nyob hauv Chrome thiab nyob ntawm xov tooj no yom, nws txawv me ntsis. Ua ntej no ces nej mus nkag rau nej lub Facebook na. Kuv yuav mus nkag rau kuv lub no, Facebook. Thaum nej nkag los mus hauv nej lub Facebook no lawm yom, ces nej yuav mus saib tias tus neeg los yog tias tus hack koj tus Facebook ntawd na nws yog leej twg na yom. Ces koj los mus nkag rau, txhais tau tias thaum kuv yuav tus yam tias nws tus neeg hack los mus nkag ntawd nws nkag li cas na, nej los mus log out yom, tawm los mus na. Ces txhais tau tias tus neeg twg nws los nkag koj tus Face ces nws tawm li no na, nws tawm rau no. Nkag tsawg leej ces nws yuav tawm, tus yam tias nkag ob leeg yom, ib leeg ob leeg yom, peb leeg ces nws yuav tawm saum no na. Ces qhov no ces txhais tau tias thaum koj tiv los mus ces nws tig nkag plho hauv xwb. Yog tias thaum koj tsis tau mus muab tus neeg hack koj tus Face ntawd nkag los na yom, ces kuv mam ua rau nej saib tias yog li cas. Tus yam tias koj nkag kiag no mus yom, ces txhais tau lawv nkag ib lwm koj tus Face ces nws yuav tawm los li puag ta ntawd na, koj tawm lab npaum los nws yuav tawm ntawd. Ces koj yuav mus muab tus neeg ntawm puag ta ntawd na tshem tias tshem li cas na yom. Koj yuav mus muab tshem cas na, txhais tau koj mus nkag rau qhov no, koj mus kuaj tias tus neeg nkag los, los yog hack koj tus Facebook ntawd nyob qhov twg. Ces koj nkag rau qhov teeb khaj no. Thaum nkag qhov teeb khaj no ces koj mus nkag rau qhov no na, ib txhia lawv yuav so phas xas Thaib na. Tab sis mas nws zoo ib yam nkaus xwb yom. Yog tias peb siv xov tooj ces nws yog version Android ces ib yam nkaus, yog tias iPhone thiab com los yog PC no nws txawv ntsis. Tej nej xam maj los ua ntawd yom, nkag siab tau yom. Peb yuav los nkag rau qhov lam lam tias peb yuav saib pom tus neeg uas, los yog tias cov xov tooj los yog tus neeg hack nws nkag los tau cas na. Nej mus nkag rau no, qhov security thiab login yom. Qhov no mas yog tias phas xas Thaib mas lawv tias ความเป็นส่วนตัว na yom. Tam sim no peb nkag los tau no lawm yom, peb yuav paub tias tus neeg ntawd nws, los yog tias nws siv lub xov tooj thiab nws siv com pom los yog tias nws siv lub dab tsi los mus nkag koj tus Face na, koj xam maj mus tshem tawm tau. Qhov thib ib yom, tshaj plaws nej saib qhov no na, kab ntawv lawv tias where you are logging yom na, txhais tau tias thaj chaw los yog tias lub xov tooj los yog lub khw lawv los siv nkag koj tus Face na, nws nyob rau thaj no na. Ces koj xam maj mus tiv rau tias ntsia kom tas na yom, see all na yom, koj yuav pom tag nrho na yom. Tias cov xov tooj na yom, cov no na, cov xov tooj los yog tias tus neeg nws siv los mus nkag los hack koj tus Facebook na. Txhais tau tias tam sim no na nej pom qhov xiav xiav no, active now yom. Txhais tau tias tam sim no kuv siv kuv lub xov tooj na, lub xov tooj lub npe hu tias Huawei Nova 3i yom. Lub no yom, lub no yog lub zos na, lub zos nws qhia na, hauv lub teb chaws na tias koj nkag rau lub zos, nyob lub zos twg nkag na yom, tam sim no nws qhia rau no no. Ces hauv qab no nej yuav pom yom tias kuv siv kuv lub thiab yam no ces txhais tau tias tsis tau muaj neeg hem kuv lub na, tsis tau muaj neeg hem kuv lub los yog tus neeg ntawd tsis tau hem ces yuav pom kuv cov xov tooj kuv siv los nkag kuv lub no xwb. Yog tias lwm tus neeg uas nws hem koj lub na yom, koj tus Face ces nws tawm rau no. Thaj no nws tias unknown location, txhais tau tias nws tsis paub thaj chaw na. Thaj chaw ntawd nws yog tias nws nyob rau teb chaws, tej lub zos uas nws tsis tau khwb hauv phem thib los yog koj saib hauv tsis pom yom, ces nws nyob thaj chaw nws nkag ces yuav tsis pom. Txhais tau tias qhov no kuj yam nkaus thaum kuv tseem nyob Vias yom, nws yuav tawm tias Vias Cas, pab thej Laus yom, kuv nyob hauv Vias ne yom. Qhov no kuj yam nkaus, qhov no kuv siv kuv lub qhov, nws yuav tias nkag lub sij hawm twg hnub twg yom, nws yuav qhia sij hawm rau no tib si. Tus yog tias kuv siv kuv lub qhov no nkag nyob rau thaum lub 8 hli yom, vas thib 31 2019 yom, lub 8 hli tas los no kuv siv kuv lub qhov nkag nyob rau Vias, ces kuv tsis tau nyob, kuv tsis tau siv kuv lub xov tooj ces kuv siv kuv lub qhov nkag na. Ces nws tawm li no. Thaum nej pom tias zoo li no yom, ces nej yuav txhais tau tias nej yuav muab tus neeg ntawd tshem tawm na, tshem tawm ntawm lub lab npov ua ntej puas tab kuv tawm ib thib rau nej saib muaj ob tug neeg. Nej mus tawm rau hauv no, peb cab no. Nej mus tawm rau hauv no, ces nws yuav tawm no los yom. Ces nej muab log out qhov no na, log out qhov no txhais tau tias muab tus no tshem tawm yom, lub xov tooj account, tus account no tshem tawm hauv nej tus Face los mus. Ces thaum lawv yuav los mus nkag ces lawv yuav tsum tau los pom nej tus lab hab thiab nej lub npe ib thib ntxiv ces rov qab nkag los tau na. Tab sis mas thaum nej paub tias tus neeg no los nkag yom, nws paub koj tus lab hab, nws paub koj lub npe Face lawm yom, ces thaum koj muab log out no tag ces koj yuav tsum tau mus pom koj tus lab hab yom. Pom koj tus lab hab, ces txhais tau tias tsis tas li ntawd los koj xav kom log out tag nrho yom, koj los taus rau hauv no kuj tau. Taus rau hauv no tag nrho ces cov no yuav pais tag nrho li na, luam tham koj lub xov tooj tib si os. Ces thaum koj yuav los nkag koj tus Face ces koj yuav tsum rov qab tau pom koj tus lab hab thiab koj lub npe tib si na, koj thiaj los nkag lawm yom. Ib vib thi ntxiv, peb yuav paub hais tias, xav kom paub hais tias lub sij hawm twg lawv los hack koj tus Face yom, es nws ceeb twv qhia koj hais tias tam sim no muaj neeg hack los yog tias khaub koj tus Face lawm, es koj yuav mus pom koj cov qhob mus ntawd yom. Peb los nkag rau qhov hais tias qhov no na, qhov phas xas Askiv lawv tias get alert about unrecognized login na. Txhais tau tias lub tswb na, lub uas yuav qhia rau nej tias muaj neeg los nkag nej tus Face na ces lawv yuav tawm qhov no. Ces nej los nkag mus rau hauv no, taus mus rau no yom. Thov txim, nws qeeb li lawm, tab sis mas peb saib ntev tau. Tam sim no yom, txhais tau tias nej tawm los nej yuav pom qhov lawv sau tias notification los yog messenger, email qhov no. Nej mus taus rau qhov no yom, nws piv nej yom, ces nej mus muab ua kom off na yom, nej mus muab pawm. Nej mus taus rau qhov no na, lawv tias ceeb twv yom, muaj neeg tuaj ces nej ceeb twv qhov no. Kuv mais tau tias nws tsis tau ceeb os, ces kuv tsis tau mais na, nej tim rau npaum no. Ces nej mus save rau qhov no yom, ces thaum lawv ceeb twv tuaj ces nws yuav tshwm rau saum lub tswb hauv nej tus Face na, hais tias muaj neeg khaub los mus lawm na yom. Nws yuav mus tshwm rau saud. Tsis tas li ntawd, neeg nkag nej tus Face nej mus muab pawm kuj tau yom, yam li qhov qub ib yam nkaus. Nej mus muab taus rau qhov tias ceeb twv yom, ces muaj neeg save rau tej tus Face los nws pom na, ces nej save ces nws yuav pawm tib si. Qhov no yog ib qho uas nws qhia rau tias muaj neeg nkag koj tus Face kom koj paub lub sij hawm ntawd, yog tias koj tseem nyob koj tus Face yom. Ib pliag kuv mam mus qhia nej tias nws ceeb twv los tshwm rau qhov twg. Tab sis ib qho ntxiv uas peb yuav mus tshem tawm tias tus neeg hack ntawd nws nyob rau qhov twg los yog tias koj mus pom nws post rau koj, nws mus muab cov duab ub no tsis zoo coj los post mus comment tsis zoo rau koj tus Face hov, koj yuav mus nkag li cas, koj yuav mus tshem tawm kev qhais li cas? Koj los nkag rau hauv qab sab plaws no na, qhov lawv tias get help no yom. Txawm tias xav tau kev pab yom, koj mus nkag rau qhov tias if you think your account was hacked yom. Txawm tau tias yog koj tus, koj paub tau tias neeg nkag koj tus account no na, es lawv los hack koj tus account no lawm, ces koj yuav mus kev qhais ces koj mus nkag rau qhov no na. Koj mus nkag rau no yom. Koj mus nkag rau no ces koj yuav mus saib hauv no lawv muaj ib co kham tham nyob rau no, lawv hais tias yog hais tias koj pom uas ib co post los yog ib co ntawv tsis zoo uas xaab khwb ntawd tsis yog koj xaab yom, ces koj mus taus rau qhov no yom. Txhais tau tias los yog tias koj xav tias muaj lwm tus neeg uas nkag rau koj tus Facebook account uas tsis tau a nub nyaj ntawm koj yom, ces koj mus nkag rau qhov no. Ces nws yuav muaj ib co tshuab nyob hauv, kuv thiaj kuv mam li ua rau nej saib tab sis kuv yuav hais tias cov no lawv sau los li cas. Yog tias koj pom lwm tus account los siv koj lub npe los yog siv koj cov duab yom, txhais tau tias kuv tua yeej tias kuv pom uas ib tug neeg nws los nkag hauv kuv tus account dua tsis tau hab nub nyaj yom, los pauv yom, koj mus tiv rau qhov no, ces koj mus nkag rau qhov continue. Nkag rau qhov continue no, ces koj yuav pom tias get start no, lawm toob kuaj no, koj yuav tsum tau mus kuaj tias yog cov phoj los ub no yom, nyob hauv no los tsis yog koj yog tus ua na yom. Ces koj yuav mus tshem tawm tau tag nrho, thiab koj yuav muab tus neeg ntawd block tawm tib si. Txhais tau tias cov comment yom, comment nws yuav tshwm no na, txhais tau tias muaj tus neeg nkag mus hauv nws mus comment lub xuaj los yog tsis zoo thiab yom, tsis zoo rau koj tus Face, koj yuav mus nkag review tau tias tus comment twg yom. Kuv yuav tua yeej tias koj mus nkag rau qhov review no, ces nws yuav tawm cov comment los na. Tab sis mas yuav ntev me ntsis tab sis peb ua siab ntev yom. Txhais tau tias nws comment li no yom, tua yeej tias qhov no na, nws siv koj tus Face no, tus Face no mas yog tus mus comment rau, tab sis cov lus no yog cov nws sau tuaj yom, qhov koj sau koj tias nws tsis zoo qhov twg ces koj pom koj muaj txhais tau tsab comment twg tsis yog koj comment yom, koj mus tiv tau no, ces koj tiv tau, tiv tau li no yom, ces koj mus tau rau qhov no, tau rau qhov no, qhov xiav xiav no. Xis yog kuv lub xov tooj nws ntev me ntsis kawg tab sis mas ces nws mus tsis laib. Ces qhov no qhov kuv qhia tias comment rau nej yom, nej mus lwv tau na qhov no na. Nej mus nkag mos ces tsis yog nej cov comment no, nej comment yom, ua lwm tus uas nkag los comment tau. Ces nej mus lwv cov post los yog ub no yom, tej ntawd ua tsis zoo rau nej tus Face na, nej mus lwv tau. Tom qab ntawd los rau hauv qab no, ces koj mus nkag tias tus neeg uas lawv nkag koj lub xov tooj los li cas na, lawv nkag koj tus Face tau los li cas na, ces koj mus nkag rau qhov no. Koj xam maj ib vib thi ces tas nej mus lwv li ntawd yom. Vib thi thib ob tuaj ces nej mus nkag rau qhov no ces nej mus tiv rau qhov no ces nws yuav rov qab na, rov qab mus li cas, rov qab mus rau ntawm nab no yom. Tom qab nej mus nkag tau no tag lawm ces nej mus nkag rau qhov finish no ces nws yuav tshem cov ntawd tawm tag nrho na. Ces txhais tau tias qhov puag ta kuv tias kom nej mus paj lub ntawd tias muaj neeg nkag ces nws yuav tshwm ces tshwm rau lub tswb no, rau qhov no. Ces nws tshwm tias neeg nkag koj tus Face, tus neeg twg nkag koj tus Face tshwm no nej mus kuaj tau na. Kuj yog ib qho peb coob coob leej yom, ntau tus uas nws kuj muaj npa nham no thiab. Tab sis mas nej kuj muaj coob leej kuj paub lawm tab sis coob leej kuj tsis tau paub. Ces leej twg tsis tau paub no los kuj los saib xyov nkag tsam muaj leej twg lwm tus nkag los siv koj tus Face ces lawv muab ua dog dig li ntawd. Ces kuv rov qab tawm tus lub npoov no rau peb saib yom. Ces txhais tau tias thaum koj tawm los mus ces nws zoo li no dua na, zoo li no dua. Ces yog koj, thaum koj yuav nkag es koj tiv rau tus no ces nws yuav tiv koj tus Face na yom. Tiv rau tus no, ces nws yuav muaj lab hav los na, ces nws yuav pob lab hav, ces nws, yog koj pauv koj tej qhov muag hauv tag lab hav tag ces nws yuav nkag tsis tau dua lawm. Tsis tas li ntawd, thaum koj mus taus rau qhov no, ces koj yuav mus muab, koj yuav mus taus rau kab thib ob no yom. Kab ib no ces txhais tau koj muab tus password ntawd nws remove, txhais tau tshem tawm. Ces thaum nws yuav nkag ces nws tsum tau los ntaus tus password nws thiaj nkag laib yom. Thib ob tuaj ces koj mus nkag qhov no, ces txhais tau koj muab tus khaub no lug tawm kiag na. Ces thaum nws los nkag ces nws tsum tau tshem tawm tab sis, ces thiaj li laib na. Leej twg ho paub ntau tshaj no no los kuj pab qhia rau peb thiab yom, peb thiaj tau kawm tau paub ua ke. Ua tsaug ntau.